Gagauziyanın üç sportçusu ilk erleri Moldova devletin çempionatında sambo güreşmesindä kazandılar. Darya Vlah hem Aleksandr Nedu yarışmadan altın medal ilän döndülär. Vasiliy Kirakov Komrat sambo okuluna gümüş medali kazandı. Yarışmalar ii geçtilär. Bän mutluyum. Dört güreş geçirdim. Zordu, ama bän ensedim. Hergünkü sport zanaatları ii çıkış verdilär. Şindi hazırlanêrım Evropa çempionatına. Orada da düşünerim kazanacam er. Для меня чемпионат прошёл Bana deyni çempionat islää geçti. Eni becermeklär kendimä deyni aldım. Kiminnän güreştim, kaaviydilär. Savaşacez sade ileri gitmää. İleriyä sade ilk erlär için dünnä hem Evropa çempionatlarında pay alacam. Европы, мира. Güreş zordu, ama biz pek hazırlandık. Hergün zanaatlara gelärdik. Kendi davamızı başa çıkardık. Çempionatta pay aldılar 20 komanda bütün Moldovadan. Pandemiyanın beterinä güreşmää geçti hepsi korunmak kurallarına görä. Выступили неплохо, также так показали результат. Uşaklar kendilerini üüsek orada gösterdilär. Güreştik son çempionata gitmää deyni hem üçüncü er için. Vardı uşaklar, angıları seftä çıktılar. Onnarın yannışlıklarını gördük, doorudacez. И будем исправлять ошибки наши. Çadır-Lunga Potapov adına birinci sport okulunun beş sportçusu hep bu çempionatta pay aldılar. Hepsi sambistlar kendilerini ii gösterdilär. Kazayaktan bizim çocuklar güreştilär. Школа спортивный Валерий Григорьевич Potapovun adına, direktor Andrey Nikolaeviç Lazarev. Çocuklar bizim güreştilär. İkinci mesto aldı Varban Dmitriy, 100 kilodan zeedä. Üçüncü mesto da aldı Çilingir Valentin, 49 kiloda. Bizim çocuklar, sanêrım, ileri dooru göstereceklär taa islää rezultat. Şindi sambo çekedi, çekedi kalkmaa ayaa. Sanêrım, ani ileri dooru olacek taa islää. Şindi sportçular daima sport zanaatlarını geçirerlär, ki kaavi etmää becermeklerini hem ileriyä dooru ilk erleri kazanmaa. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.